Che guagno Io ti giuro, sul mio cuore, che d'oggi in poi io per te Guarda che il concetto l'ho capito, non c'è bisogno di fiocchettare Ah, ecco dove siete Dai, alzati Alziamoci il bagno Impossibile E perché? Però l'ho già fatto, mi sono mangiato una matriciana A Miami Sì, infatti era una merda Coraggio No, forza No, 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 no Chiamo a fare il bagnetto Ma non voglio fare il bagnetto Mi dà una congestione No, ne fai male Non voglio fare il bagno Ma lasciatemi il bagno, è qua Anche o vedi Mi piace il passato piccolo